İçimde kaybolmuş bir çocuk korkusu. Bakıyorum pencereden dışarı, uzakta kuru dağlar ve meşe korusu. Baktım bavulumda filizlenmiş bir soğan, nasıl girmişse girmiş, boy vermiş çamaşırlarımın arasına. Acıyı oralarda çok eskiden tanıdım, varıp da neyleyim sılayı gayrı, hem çoktan unutulmuştur adım. Gördüm yaşarken vadesiz ölümümü, ördüm de ilmek ilmek sırtıma, giyemedim ömrümü. Kimi zaman büründüm derisine yılanı, tüylendim kimi zaman üveyiklerle, yine de kimseye yaranamadım. Baktım annem yoktu yanımda, sırtımda bahriyeli giysimle ben bir kez kayboldum çocukluğumda. Şu benim kervan geçer, kuş uçmaz yalnızlığımdan, söyleyin kendine kim esvap biçer. Ben bugünü kırdım iki taş arasında, İstedim ki kalmasın acının çekirdeği yarına. Gün olur, bütün sözcükler pörsür, gölgem ayaklanıp serer gövdemi, yüreğim ufalanıp dökülür. Köpekler döneniyor çevremde ve sığınağım benim, dört yanı açık kameriye. Nereye baksam gördüğüm sığlık, bungunum ve suskun, boğazımda yıllanmış bir çığlık. Bir ağaç kovuğudur yüreğim benim, ekmek parçaları koydukları önümden gelip geçendir. Ben artık mümkünü yok ölürüm, tabutum bile olmaz taşınacak, bir çil horozun sesine gömülürüm. Sağır kulağa sözüm yok, köre ne göstereyim, duymazlıktan görmezlikten gelenler. Bir de size sormalı, ya ben nereye gideyim? Kendimi bildiğim günden beri bir gizli canavarım var benim, kimsenin bilmediği. Yani benim gözlerimin bunca yıl gördükleri bir gün benimle birlikte yok olup gidecekler, öyle mi? Ben ki zamanın akışında bahar oldum, güz oldum, gittim geldim kışla yaz arasında. Buğusu tüten şu park kanepesi sanki babamın yıkanmış upuzun yatan ıslak ölü gövdesi. Yarasalar ayaklarımın altına serildi, omuzuna tünedi baykuşlar. Bana yalnızlığın müthiş saltanatı verildi. Biliyorum, bu iyiliş edilmiş zamandan bir buruk gülümseme kalacak, uykuda bile dudağımı çarpıtan. Siz beni hep umursamaz yüzümle gördünüz, ama benim geldiğimi gelseniz şuracıkta düşüp öldürdünüz. Ay dokundu omzuma, irkildim. Göğün puslu balkonunda birdenbire insanları özledim. Bağırsam neye yarar, nasılsa duymazlar. Ben bir kömür ocağının onulmaz göçüyüm. İçimde cesetler ve daha ölmemişler var. Peki soruyorum, şimdi ne olacak? Benim bu elim eninde sonunda bir ölümü imzalayacak. Kullanılmış eski bir ölüm için dolaştım mezat salonlarını, mutlulukla dolduğu için. Akarsulara özenen bir adamım ben, taştan taşa vuran kendini, durmayı bir türlü beceremeyen. Benim adım yıllardır çok tarazlanmıştır, incelik ve güzellik adına ben kendime hep haksızlık yapmışımdır. Susuyorum, sustukça yüreğim küfleniyor, konuşsam faydası yok, sözlerim dağılıp harfleniyor. Ben hep sözcüklerle baktım dünyaya, yaralandım sözcüklerle, alıştım sözcüklerin devriyesi olmaya.